Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie aengx zorqv gouv gapv zunv daaih bun mienh muoz-doic mbuo muangx aqv loh. Ih zanc norm video nor, 15 norm wuov norm aqv oc, 15 norm video wuov norm aqv. Naaiv norm video naaiv maaih biei diuh gouv orqc, maaih biei diuh gouv yie zorqv daaih gapv zunv an jienv naaiv. Yietc zungv naaiv se Zong Guoqv deic-bung nyei gouv oc. Yietc zungv naaiv se Zong Guoqv nyei deic-bung nyei gouv yie doqc daaih bun mienh muoz-doic mbuo muangx. Liuz ih zanc naaiv yie aengx zorqv daaih gapv zunv daaih yiem jienv norm video naaiv. Daauh diuh nor heuc Longc Dorngc Ninh Nyei Ziex. Da'nyeic diuh heuc Nimc Mienh Nyei Fu'jueiv Gouv. Da'faam diuh Ong-Gox Maengc Ndaauv. Da'feix diuh Mbuox Dorngc Fienx. Mienh muoz-doic mbuo mv duqv gaengh youh oc, aengx daaih muangx yietc baan. Ih zanc naaiv yie zorqv daaih gapv zunv an jienv naaiv aqv. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv daaih caux jienv muangx oc. Yie naaiv mingh muangx gouv duqv aqv loh. Mv diuh gouv heuc Longc Dorngc Ninh Nyei Ziex. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih dauh nqox-guaav nor, ninh maaih i dauh sieqv. Ninh nyei sieqv-hlo heuc Siu Meix, ninh nyei sieqv-faix heuc Siu Ing. Ninh mbuo nyei biauv naaic yiem nitv jienv ndoqc hlen. Naaic diuh ndoqv naaic ninh se ndo nyei, gorngv hnangv haaix dauh oix jiex wuov ngaanc maengx bung nor, yaac oix zuqc gan nzangv jiex. Naaic dauh nqox-guaav naaic ninh se haih gapv nzangv nyei. Ninh hnoi-hnoi nzaeng nzangv dorh mienh jiex wuov ngaanc maengx bung ziqc ndoqv. Ninh hnangv naaic nor zoux bietv nyaanh daaih yungz ninh nyei i dauh gu'nguaaz sieqv. Yiem gorx maiv nangc lauh, naaic dauh nqox-guaav ninh ziouc zuqc baengc daaih zorc maiv haih longx, ninh ziang naaic daic mingh. Wuov nzunc aqv, ninh nyei sieqv dongh hlo wuov dauh Siu Meix yaac oix zuqc nzipc jienv ninh nyei die nyei gong zoux aqv. Ninh yaac hnoi-hnoi oix zuqc nzaeng nzangv dorh mienh jiex wuov ngaanc maengx bung ziqc ndoqv hnangv jienv ninh nyei die nor. Siu Meix naaic ninh se benx yietc dauh mienh henv mienh. Ninh yaac haih gapv nzangv, yaac haih nzaeng nzangv, yaac aengx haih ziouh wuom liouc gau. Ninh hnoi-hnoi kungx deix nzaeng nzangv dorh mienh jiex wuov ngaanc maengx bung ziqc ndoqv hnangv. Zoux gau nyutc pui gau, ninh nyei sin zaangc yaac hmatv-hmatv gieqv wuov hnangv m'jangc dorn nor. Ninh nyei nziex Siu Ing wuov dauh naaic ziangh duqv mbopv-mbopv baeqc nyei, weic zuqc ninh hnoi-hnoi kungx yiem biauv zoux wuov biauv nyei gong hnangv, yaac maiv zuqc nyutc pui daaih. Ninh gengh se nzueic gau. Zoux gau maaih hnoi nor, Siu Meix ninh yiem wuov ndoqc hlen, ninh ziouc haiz maaih mienh heuc gan jienv ndoqv daaih. Ninh ziouc mangc buatc maaih dauh mienh nor zuqc wuom torngx jienv daaih. Siu Meix ninh ziouc ziou jienv wuom mingh tengx naaic dauh mienh aqv. Tengx naaic dauh mienh cuotv daaih, naaic dauh mienh naaic se benx zuqc yietc dauh dorn nor. Ninh ziang naaic dorh jienv naaic dauh dorn nzuonx ninh nyei biauv mingh gox mangc aqv. Naaic dauh dorn naaic ninh nyei mbuox heuc Ju Wuonx. Ju Wuonx naaic ninh se benx yietc dauh butv-zoih mienh nyei dorn. Ninh daaih naaiv norm mungv naaiv ninh se daaih zoux saeng-eix. Ninh tor jienv ninh nyei huoc daaih, ndaamv-jauv ziang naaic zuqc janx-zaqc luv, zuqc janx-zaqc zunc daaih. Ninh biaux gau ziang naaic ndortv wuom mingh, zuqc wuom torngx jienv daaih. Wuov nzunc aqv, Siu Meix buatc, Siu Meix ziang naaic njoux ninh nyei maengc cuotv daaih. Siu Meix ninh se gox mangc naaic dauh dorn, lorz ndie daaih buov bun naaic dauh dorn hopv. Naaic dauh dorn butv juangv ninh yaac tengx sortv sin lo haaix. Gox mangc gau naaic dauh dorn yaac longx henv nzengc daaih aqv. Ju Wuonx ninh longx henv daaih ninh ziouc laengz zingh haic Siu Meix aqv. Ninh buatc Siu Meix naaic se benx zuqc yietc dauh sieqv hnyouv longx. Wuov nzunc aqv, ninh mbuo i dauh ziang naaic hnamv doic daaih aqv. Naaic dauh dorn ninh longx henv liuz, ninh yaac oix zuqc nzuonx ninh nyei biauv aqv. Ninh mbuox Siu Meih gorngv ninh nzuonx biauv mingh zoux ninh nyei sic sung liuz, ninh ziouc daaih dorh Siu Meih mingh caux ninh dorng jaa zoux i gox aqv nor. Yiem gau maiv nangc lauh ziouc maaih yietc guan mienh nor daaih taux Siu Meih nyei biauv daaih. Naaic guan mienh naaic se Ziuv Wuonx nyei nouh. Ninh mbuox ninh nyei nouh daaih dorh Siu Meih mingh caux ninh dorng jaa zoux i gox aqv. Naaic norm ziangh hoc naaic Siu Meih ninh yaac maiv yiem biauv. Ninh mingh nzaeng nzangv dorh mienh jiex wuov ngaanc maengx bung ziqc ndoqv. Biauv gu'nyuoz aqv se maaih ninh nyei nziex Siu Ing hnangv. Ziuv Wuonx nyei nouh ziouc laaic duqv gorngv Siu Ing naaic se zeiz dongh ninh mbuo daaih dorh mingh caux ninh mbuo nyei la'benv dorng jaa zoux i gox wuov dauh nor. Ninh mbuo ziouc mbuox Siu Ing gorngv ninh mbuo daaih dorh Siu Ing mingh caux ninh mbuo nyei la'benv dorng jaa nor. Wuov nzunc naaic Siu Ing ninh ziouc hiuv duqv gorngv naaic se maiv zeiz ninh, naaic se ninh nyei dorc Siu Meih. Mv baac ninh yaac maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor gorngv. Zuov dangh nor, ninh nyei dorc ziouc nzuonx taux biauv daaih. Ninh ziouc mbuox ninh nyei dorc aqv. Ninh mbuox ninh nyei dorc gorngv, Ziuv Wuonx nyei nouh ninh mbuo laaic dorngc laaic duqv yie zoux dorc nor. Hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo oix zuqc cuotv mingh mbuox ninh mbuo gorngv, ninh mbuo daaih dorh mingh caux ninh mbuo nyei la'benv dorng jaa naaic se maiv zeiz Siu Ing, se zeiz Siu Meih nor. Mbuo oix zuqc hnangv naaic nor gorngv fai? Ninh nyei dorc ziouc hnamv dangh nor, ninh ziouc hnamv gorngv, hnangv gorngv ninh hnangv naaic nor cuotv mingh mbuox Ziuv Wuonx nyei nouh gorngv, ninh mbuo daaih dorh naaic se zeiz ninh, maiv zeiz ninh nyei nziex hnangv naaic nor. Ninh mbuo yaac laaic duqv gorngv ninh nzaeng ninh nyei nziex nyei nqox longc. Hnangv naaic nor ninh yaac nyaiv haic, ninh nyaiv maiv zoux naaic nyungc sic. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc mbuox ninh nyei nziex gorngv, Hnangv gorngv meih maiv nqemh nor, meih se tengx dorc mingh dorng jaa maah! Ninh nyei nziex ziouc wuom-mueic luqc-luqc nyei cuotv. Ninh haiz korv-lienh haic ninh nyei dorc, mv baac ninh se maiv haih hnangv haaix nor zoux. Ninh yaac oix zuqc mingh dorng jaa tengx ninh nyei dorc aqv. Ninh nyei dorc Siu Meih, ninh gengh se haiz hnyouv mun haic, mv baac ninh yaac oix zuqc diev jienv. Ninh tengx ninh nyei nziex zeix mba'biei, tengx ninh nyei nziex zorng zuqv benx siang-mbuangz daaih gan jienv ninh mbuo mingh liuz, wuov nzunc aqv, ninh ganh yaac oix zuqc nduqc dauh yiem hnangv. Lungh hnoi ninh oix zuqc nzaeng nzangv dorh mienh jiex wuov ngaanc maengx bung ziqc ndoqv. Lungh muonz nzuonx daaih, ninh ganh yaac nduqc dauh zoux wuov biauv nyei gong. Ninh ganh nduqc dauh nyanc hnaangx hnangv. Yiem gau duqv yietc hnyangx aqv, ziouc maaih dauh dorn nor, naaic dauh dorn nyei mbuox heuc Yunh Feng. Yunh Feng naaic ninh se benx zuqc yietc dauh mienh hnyouv longx mienh. Ninh nyei biauv se yiem leih Siu Meih nyei biauv maiv nangc go. Ninh mbuo yaac hiuv doic daaih zuoqc doic haic. Zoux gau ninh mbuo ziang naaic dorng jaa zoux jienv i gox aqv. Maiv nangc lauh hnangv, Siu Meih ninh yaac yungz duqv dauh dorn daaih dorh jienv aqv. Yiem gau jiex daaih duqv buo hnyangx aqv. Maaih hnoi nor, Jiu Wuonx ninh ziouc geh jienv ninh nyei maaz daaih taux Siu Meih nyei biauv daaih. Ninh ziouc buatc Siu Meih hlorpv jienv ninh nyei dorn zueiz jienv wuov gaengh ndaangc. Wuov nzunc aqv, Jiu Wuonx ziouc wuom-mueic luqc-luqc nyei cuotv aqv. Ninh ziouc gorngv caux Siu Meih gorngv, Wuov zanc wuov yie heuc mienh daaih dorh meih caux yie mingh dorng jaa, maiv zeiz dorh meih nyei nziex. Siu Meih ninh ziouc dau gorngv, Yie hiuv duqv nyei lorqc. Jiu Wuonx ninh ziouc aengx naaic gaax, Hnangv naaic meih hiuv duqv nyei, meih yaac maiv mbuox zien ninh mbuo? Siu Meih ninh ziouc manc-manc nyei aengx naaic Jiu Wuonx gorngv, Wuov zanc meih heuc mienh daaih dorh yie nyei ziangh hoc naaic, meih mbuox ninh mbuo nyei fai? Meih heuc ninh mbuo daaih dorh haaix dauh haaix dauh wuov, ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc haaix nyungc wuov, meih mbuox ninh mbuo nyei fai? Juv Wuonx ninh gengh se haiz hnyouv mun haic aqv. Jangx zuqc wuov zanc wuov ninh mbuox ninh nyei nouh, heuc ninh nyei nouh daaih dorh wuov dauh sieqv, dongh ninh nyei biauv yiem nitv jienv ndoqv hlen wuov. Ninh yaac maiv mbuox ninh nyei nouh gorngv naaic dauh sieqv naaic ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc haaix nyungc wuov. Ninh nyei nouh ziang naaic daaih dorh dorngc mingh. Ninh gengh se haiz hnyouv mun haic aqv. Weic laaix ninh gorngv maiv kakv mbuox ninh nyei nouh, ninh nyei nouh cingx daaih dorh dorngc mingh. Siu Meih ninh ziouc aengx gorngv, wuov zanc wuov hnangv gorngv yie mingh mbuox ninh mbuo gorngv, ninh mbuo daaih dorh naaic dauh sieqv naaic se zeiz yie, maiv zeiz yie nyei ziex. Hnangv naaic naaic yie haiz nyaiv haic, yie nyaiv maiv gorngv naaic deix waac. Ih zanc naaiv meih caux yie nyei ziex dorng jaa daaih kuh yiem kuh nyanc nyei, mbuoqc naaic se duqv aqv. Ninh mbuo i dauh gorngv jomc waac liuz, Juv Wuonx ninh yaac nyiemv jienv geh jienv ninh nyei maaz mingh mi'aqv. Ih zanc naaiv diuh gouv naaiv ninh njaaux mbuox mbuo gorngv, ziex dauh mienh yaac oix zuqc guangc ninh mbuo nyei yiem yunh naaic maiv zeiz maengc. Weic laaix ninh mbuo gorngv waac daaih maiv maaih paaiv mengh, gorngv waac daaih maiv kakv, zoux bun ziex dauh bieqc hnyouv dorngc. Loz-hnoi mienh ninh mbuo maaih waac njaaux mbuox mbuo gorngv, haaix nyungc yaac baac dongh mbuo jiex daaih wuov, hnangv gorngv mbuo aengx daaux nqaang mingh nor, ninh yaac maiv hnangv loz aqv. Beiv hnangv wuom wuov, ninh se maaih torngx mingh hnangv, ninh yaac maiv maaih torngx daaux nqaang nzuonx daaih. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc Nimc Mienh Nyei Fu'jueiv Gouv. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih norm laangz nor, maaih dauh auv-guaav. Naaic dauh auv-guaav naaic ninh se benx mienh jomc mienh, zuqv deix lui-houx nor huv huv wuov. Maaih hnoi nor, naaic dauh auv-guaav ninh ziouc dorh duqv dauh fu'jueiv dorn nor nzuonx taux ninh nyei biauv daaih. Naaic dauh fu'jueiv dorn naaic ninh corc se faix nyei, duqv 5 hnyangx hnangv. Ninh nyei sin zaangc zorng-zuqv nzengc-nzengc wuov, hnangv jaax mienh maaih mienh nyei fu'jueiv nor. Naaic dauh dorn naaic ninh se maiv zeiz naaic dauh auv-guaav nyei zien fu'jueiv. Naaic dauh auv-guaav ninh se mingh nimc mienh nyei daaih. Ninh mingh ninh mbuo nyei laangz wuov norm miuc. Ninh mbuo nyei laangz wuov norm miuc naaic, mienh ziex bung ziex loc nyei daaih naaic norm miuc. Ninh ziouc mingh bingx jienv mingh nimc duqv naaic dauh fu'jueiv nzuonx taux ninh nyei biauv daaih. Naaic dauh auv-guaav mv baac ninh corc se maaih dauh fu'jueiv dorn nor. Ninh nyei fu'jueiv dorn naaic se hlo deix aqv, duqv 10 hnyangx aqv. Naaic dauh auv-guaav nyei zien fu'jueiv naaic ninh nyei mbuox heuc Daaih Yux. Ninh mbuo i dorn-maac naaic lueic haic, lueic maiv zoux gong. Hnoi-hnoi kungx deix saau laangz zaangc wuov, lorz mienh nyei ga'naaiv nimc daaih nyanc hnoi jiex hnoi hnangv. Naaic dauh auv-guaav ninh ziouc nimc duqv naaic dauh dorn daaih. Ninh mbuo ziouc zorqv naaic dauh dorn daaih tengx ninh mbuo zoux nouh. Naaic dauh auv-guaav ninh ziouc cuotv mbuox bun naaic dauh dorn heuc Siouc Eu. Siouc Eu naaic ninh hnoi-hnoi oix zuqc tengx ninh mbuo i dorn-maac zoux gong. Nziouv nyei ninh oix zuqc jiez sin daaih buov douz zouv lai-hnaangx lo haaix, oix zuqc mingh ndaam wuom, mingh piqv zaangh, mingh gaeqv dungz miev daaih uix dungz. Hnangv naaic nor zoux taux hitv deix hmuangx nzengc cingx daaih duqv bueix njormh. Lai-hnaangx naaic ninh yaac maiv duqv nyanc benx, maiv duqv nyanc longx. Ninh oix zuqc nyanc lai-zengc hnaangx-zengc, dongh ninh mbuo i dorn-maac nyanc liuz zengc daaih wuov. Ninh nyei lui-houx naaic ninh yaac maiv duqv zuqv longx. Dongh ninh zuqv daaih wuov naaic, naaic dauh auv-guaav zorqv ninh nyei jaiv dorh mingh maaic nzengc mi'aqv. Naaic dauh auv-guaav naaic, ninh kungx deix zanc-zanc mborqv Siouc Eu hnangv. Ninh nyei dorn Daaih Yux naaic mv baac kungx deix zunc Siouc Eu zoux gong. Hnangv gorngv Siouc Eu zoux haaix nyungc daaih maiv horpc ninh nyei hnyouv nor, ninh yaac kungx deix mborqv Siouc Eu hnangv jienv ninh nyei maa nor. Laangz zaangc mienh haaix dauh yaac hiuv duqv nzengc, yaac maiv maaih haaix dauh maaih doic daaih tengx Siouc Eix. Siouc Eix oix zuqc doh doh naanc naanc nyei hnangv naaic nor yiem. Yiem gau ninh yaac hlo duqv 15 hnyangx aqv. Mv baac Siouc Eix naaic, ninh gengh se korng-korng jaic wuov hnangv. Siouc Eix naaic ninh se benx mienh hnyouv longx mienh. Ninh maiv gaengh hnamv waaic jiex bun haaix dauh, yaac maiv gaengh hemx jiex haaix dauh. Siouc Eix naaic ninh gengh se jienh haic, haaix nyungc gong ninh yaac haih zoux nzengc. Maaih hnoi nor, ninh ziouc mingh gaeqv hlauv daaih, zieqv jai-longh jai-lauz lo haaix dorh mingh maaic wuov hei aqv. Naaic norm hnoi naaic ziouc maaih dauh zoux saeng-eix mienh nor, daaih nziaauc naaic norm hei. Naaic dauh zoux saeng-eix mienh ninh ziouc ciepv buatc naaic dauh Siouc Eix nyei hmien, ziouc haeqv daic ninh nyei. Ninh buatc Siouc Eix nyei hmien naaic hnangv jaax ninh nyei muoc nyei hmien nor. Naaic dauh zoux saeng-eix mienh ninh maaih dauh muoc nor. Ninh nyei muoc maaih dauh dorn duqv 5 hnyangx hnangv. Wuov zanc ninh nyei muoc daaih norm miuc nor buov hung gengx miuc-mienv. Zoux dangh hnangv ninh nyei muoc nyei dorn ziang naaic maiv buatc mingh. Ninh mbuo hnangv haaix nor lorz yaac lorz maiv buatc. Lorz gau lorz duqv ziex hnyangx aqv. Ninh nyei muoc ziouc nzauh daaih ziang naaic ndortv mingh. Ih hnoi naaiv ninh ziouc buatc Siouc Eix nyei hmien naaic gengh hnangv haic ninh nyei muoc. Ninh ziouc mingh caux Siouc Eix gorngv waac aqv. Ninh ziouc gorngv, Gu'nguaaz dorn aac, meih gengh se zieqv lauz daaih nzueic haic niaa. Meih nyei die maa yiem haaix? Zoux haaix nyungc meih yaac nduqc dauh hnangv daaih maaic ga'naaiv yiem naaiv? Siouc Eix ninh ziouc dau gorngv, Yie mv maaih die maa. Yie maaih da'nyeic maa hnangv. Ih zanc ninh yaac ndortv mingh mi'aqv. Naaic dauh zoux saeng-eix mienh ninh muangx haiz ziouc wuom-mueic luqc-luqc nyei cuotv aqv. Ninh ziouc nanv jienv Siouc Eix nyei buoz gorngv, Meih mv zeiz dorn-doh naanc. Meih maaih muoz-doic nyei. Daaih caux jienv domh nauz, domh nauz dorh meih nzuonx biauv. Siouc Eix ninh zungv maiv gaengh duqv gorngv haaix nyungc. Ninh yaac zuqc naaic dauh zoux saeng-eix mienh ken jienv faaux gu'nguaaic maaz-cie mingh dorh jienv mingh mi'aqv. Wuov nzunc aqv, daaih yungz ninh yiem biauv zuov Siouc Eix dorh nyaanh daaih bun ninh. Ninh zuov ndongc haaix yaac maiv buatc Siouc Eix nzuonx. Ninh hnamv gorngv Siouc Eix daaih maaic ga'naaiv duqv nyaanh daaih, Siouc Eix ganh dorh nyaanh mingh maaiz ga'naaiv nyanc nyanc nzengc mi'aqv. Ninh hnangv naaic nor hnamv, ninh ziouc qiex jiez haic aqv. Wuov nzunc naaiv ninh ziouc mingh wuov hei lorz Siouc Eix aqv. Daaih yungz mingh taux wuov hei, ziouc maiv buatc Siouc Eix aqv. Buatc Siouc Eix nyei ga'naaiv-lauz ndui-ndui wuov hnangv. Wuov nzunc naaiv ninh ziouc naaic ga'hlen mienh naaic gaax haaix dauh buatc Siouc Eix nyei fai. Ga'hlen mienh ziouc mbuox ninh gorngv, maaih dauh mienh nor zuqv lui-houx longx gau, daaih dorh jienv Siouc Eix geh jienv maaz-cie mingh mi'aqv. Ninh mbuo mingh mba'hnoi cuotv wuov bung nor. Ninh hnangv naaic nor haiz liuz, ninh ziouc zunc gan jienv mingh aqv. Ninh ziouc zunc jienv mingh gau taux norm domh biauv nor, dongh ga'hlen mienh mbuox ninh wuov. Wuov nzunc naaiv ninh ziouc mingh ngaengv naaic norm domh biauv nyei gaengh aqv. Ninh ngaengv gau, ziouc buatc maaih naaic norm domh biauv nyei nouh cuotv daaih koi gaengh bun ninh aqv. Ninh ziouc gorngv mbuox naaic norm domh biauv nyei nouh gorngv, Yie daaih lorz yie nyei youz. Yie nyei youz nyei mbuox heuc Siouc Eix nor. Naaic norm domh biauv nyei nouh yaac maiv muangx ninh gorngv nyei waac, ziouc zunc ninh heuc ninh biaux go deix nor. Daaih yungz ninh corc se maiv mingh haaix ndau. Ninh bingx jienv naaic ndau domh gaengh hlen zuov. Zuov gau ziouc buatc dauh nouh nor yiem naaic norm domh biauv cuotv daaih. Ninh ziouc mingh naaic naaic dauh nouh aqv. Naaic gau ninh ziouc hiuv duqv daaih gorngv, Siouc Eix naaic se benx zuqc naaic norm domh biauv nyei butv-zoih mienh nyei dorn, dongh dingx laaih mingh 10 hnyangx wuov. Daaih yungz ninh hnangv naaic nor haiz liuz, ninh gamh nziex daaih buoz-zaux mau nzengc. Ninh aengx haiz mueic gieqv haic aqv. Ninh gorngv Siouc Eix nyei maengc zoux haaix nyungc ndongc naaic nyei longx, yiem yiem yaac haih duqv benx butv-zoih mienh nyei dorn mingh. Ninh yaac aengx maiv doic haic, maiv doic butv-zoih mienh hiuv duqv gorngv ninh nyei maa nimc Siouc Eix daaih. Ninh yaac aengx maiv doic zuiz, weic zuqc ninh se duqv kuei jiex Siouc Eix daaih camv haic nyei. Wuov nzunc aqv, maiv maaih Siouc Eix daaih, daaih yungz ninh ganh yiem hnangv, ninh nyei maa yaac daic mingh lauh haic aqv. Ninh maiv maaih Siouc Eix daaih tengx ninh zoux nouh zoux gong lo haaix, ninh ganh yaac lueic, zoux gong yaac maiv haih. Wuov nzunc aqv, jaa-dingh haaix nyungc ga'naaiv ninh yaac nzaaux maaic nzengc. Nzaaux gau yietc nyungc yaac maiv maaih. Ninh oix zuqc benx njoux huaax mienh, gan jienv jai-horngc mingh tov mienh nyei hnaangx nyanc hnangv. Laangz zaangc mienh buatc, laangz zaangc mienh yaac gorngv a'hneiv haic aqv. Zinh ndaangc wuov ninh mbuo mingh nimc mienh nyei fu'jueiv daaih, longc zoux nouh hnangv ngongh hnangv maaz nor. Ih zanc naaiv ninh se oix zuqc siouc zuiz aqv. Daaih yungz naaic ninh nyei hnyouv corc se zanc-zanc hemx jienv Siouc Eix. Ninh gorngv Siouc Eix naaic benx yietc dauh mienh hnyouv waaic mienh. Ninh ndongc naaic nyei doh naanc mv baac Siouc Eix yaac mv tengx yietc nzunc ninh. Maaih hnoi nor, daaih yungz ninh yiem wuov jai-horngc tengx mienh tov hnaangx nyanc. Ziouc maaih dauh njoux huaax ong nor taux wuov daaih. Naaiv norm ziangh hoc naaic, daaih yungz ninh nyei njuov ziouc ndortv norm wuov ndau mingh, njangx jienv mingh naaic dauh njoux huaax ong nyei ga'hlen. Njoux huaax ong ninh buatc, ninh ziouc ziev nzauz naaic norm njuov daaih, dapv jienv ninh nyei nzuih baengx nyanc mingh mi'aqv. Wuov nzunc aqv, daaih yungz ninh buatc ninh ziouc qiex jiez haic aqv. Ninh ziouc hemx naaic dauh ong gorngv, Meih dauh ong aah! Naaic yie nyei njuov niaa! Wuov nzunc aqv, naaic dauh ong ziouc njiec njiec nyei. Ninh ziouc gorngv, Yie se laengz zingh meih camv haic oc. Meih bun ga'naaiv yie nyanc. Mv gunv gorngv meih nqoi hnyouv fai mv nqoi hnyouv fai, yie se maaih deix lui nor bun meih hnangv. Naaic dauh ong ninh hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziouc lomh duqv deix lui nor hmatv gieqv nyei loz gau, ziouc zorqv daaih bun daaih yungz aqv. Ninh ziouc aengx gorngv, Meih zuqv jienv deix lui nor, meih ziouc maaih qaqv henv haic aqv. Mv baac meih oix zuqc jangx jienv. Gorngv hnangv meih zuqv jienv deix lui nor, meih yaac jienv duqv aqv. Meih oix zuqc mv dungx bun mv deix lui huv. Gorngv hnangv mv deix lui huv nor, meih nyei qaqv yaac nzengc mv maaih aqv. Naaic dauh ong ninh hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziang naaic dingx laaih mi'aqv. Wuov nzunc aqv, daaih yungz ninh ziouc oix hiuv daaih, ninh ziang naaic seix zorqv naaic deix lui zuqv jienv. Maiv nangc lauh hnangv ziouc maaih jaax maaz-cie nor siepv gau daic nyei daaih. Naaic jaax maaz-cie naaic, maaz-ziouv ninh hnangv haaix nor zoux yaac maiv haih dingh. Maaz ninh se tiux jienv mingh wuov ndaangc hnangv. Tiux jienv mingh gau aav lamh deix ndortv wuov domh ndoqv haic aqv. Daaih yungz ninh buatc, ninh ziouc sung ninh nyei buoz mingh nanv jienv naaic jaax maaz-cie. Naaic jaax maaz-cie ziang naaic dingh wuov mingh. Laangz zaangc mienh haaix dauh buatc yaac haeqv daic ninh mbuo nyei. Wuov nzunc aqv, naaic dauh maaz-ziouv ninh gengh se haiz laengz zingh haic daaih yungz aqv. Ninh gorngv daaih yungz tengx ninh mbuo nyei maengc cuotv daaih. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc bun nyaanh daaih yungz camv gau. Yiem naaic daaih haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv daaih yungz ninh se benx yietc dauh mienh henv mienh. Hnangv gorngv haaix dauh oix zuqc longc domh qaqv nyei sic nor, yaac daaih cingv daaih yungz mingh zoux. Yiem naaic daaih, daaih yungz ninh ziouc maaih mengh dauh buangv naaic norm mungv nzengc mingh. Daaih yungz ninh maaih zinh maaih nyaanh maaih mengh dauh hlo daaih, ninh ziouc zoux maux aqv. Ninh haiz mienh gorngv Siouc Eix ninh maaih dauh dorc nor nzueic haic. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc oix longc Siouc Eix nyei dorc daaih zoux auv aqv. Daaih yungz ninh ziouc mingh butv-zoih mienh nyei biauv aqv. Naaiv norm ziangh hoc naaic, Siouc Eix ninh yaac maiv yiem biauv. Siou Ei nyei die ninh ziouc buatc Daaih Yux daaih, ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh yaac maiv hiuv gorngv Daaih Yux naaic se benx zuqc yietc dauh mienh hnyouv waaic mienh. Ninh se hiuv duqv gorngv Daaih Yux naaic benx zuqc Siouc Ei nyei gorx. Zinh ndaangc wuov Siouc Ei fai Daaih Yux ninh se gox mangc Siouc Ei nor, ninh hnangv naaic nor hnamv hnangv. Ninh ziouc lorz lai-hnaangx longc gorx daaih bun Daaih Yux nyanc, aengx fiou biauv longc gorx bun Daaih Yux yiem. Daaih Yux ninh yiem butv-zoih mienh nyei biauv maaih nouh camv gorx ziex dauh gox mangc ninh, yaac aengx maaih lai-hnaangx kuv gorx bun ninh nyanc. Wuov nzunc hnoi ninh yaac maiv zoux haaix nyungc aqv. Ninh hnoi-hnoi zueiz jienv wuov nyanc hnangv. Yietc hnoi nyanc camv deix, yietc hnoi nyanc camv deix. Nyanc gorx ninh nyei sin zaangc yaac junc daaih, maiv hnangv mienh camv aqv. Yiem gorx maaih hnoi nor, Siouc Ei ninh ziouc nzuonx taux biauv daaih. Siouc Ei naaic ih zanc ninh yaac maiv zuqc zoux gong, ninh aengx duqv nyanc longx daaih. Ninh ziang naaic benx zuqc yietc dauh dorn nor nzueic gorx, zieqv zungv zieqv maiv duqv nyei aqv. Siouc Ei nzuonx taux biauv daaih ninh buatc Daaih Yux, ninh zungv kaav deix dien zieqv maiv duqv Daaih Yux aqv. Ih zanc naaiv Daaih Yux gengh se junc daaih, zungv maiv hnangv loz aqv. Daaih Yux ninh buatc Siouc Ei, ninh ziouc haa haa nyei gorngv mbuox Daaih Ei gorngv, Aa youz aah! Meih bun meih nyei dorc yie longc zoux auv maah! Yie se maaih jiem maaih nyaanh butv zoih haic aqv. Naaic dauh Waanc Ei nyei die ninh muangx haiz liuz ninh gengh se haiz qiex jiez haic aqv. Gorngv naaic dauh Daaih Yux naaic gengh ndongc naaic nyei maiv hiuv duqv leiz. Siouc Ei ninh hnangv naaic nor haiz ninh ziouc hnamv maiv cuotv aqv. Gorngv Daaih Yux naaic ndongc naaic nyei lueic, weic haaix diuc ninh yaac haih maaih jiem nyaanh ndongc naaic nyei camv. Zinh ndaangc wuov Daaih Yux naaic lueic gorx, gaanv puotv ndau, king wuov mingh ninh zungv lueic maiv zorqv jiez sin daaih. Ih zanc ninh mingh haaix ndau duqv nyaanh daaih yaac maiv hiuv aqv. Daaih Yux ninh ziouc hnamv oix zoux henv bun Siouc Ei mangc aqv. Ninh ziouc ndoqv njiec mangc ninh nyei lui, ziouc haeqv daic ninh nyei. Ninh nyei lui ziang naaic huv mbaaix mi'aqv, weic zuqc ninh nyanc hnaangx camv daaih. Ninh nyei ga'sie hlo ziang naaic dengv zuqc lui, lui ziang naaic huv mbaaix mingh. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc longc qaqv nyei bouh dieh, dieh yaac maiv dongz aqv. Ninh longc nzengc qaqv bouh dangx, dangx yaac maiv dongz yietc aax. Ninh ziouc aengx longc nzengc qaqv bouh zaanv, zaanv ndongc wuov nyei heng, zaanv yaac maiv dongz yietc aax. Ih zanc naaiv Daaih Yux ninh nyei yietc aax qaqv yaac maiv maaih aqv. Siouc Ei nyei die ninh ziouc haiz qiex jiez haic aqv. Ninh gorngv Daaih Yux hnyouv ndongc naaic nyei waaic, ndongc naaic nyei maiv zieqv leiz. Ninh ziouc mbuox ninh nyei nouh gaeng Daaih Yux mingh guangc jienv ga'nyiec ziqc biauv aqv. Daaih Yux ninh lueic yaac lueic, junc yaac junc, yaac aengx yietc aax qaqv maiv maaih. Maiv nangc lauh hnangv, ninh nyei zinh nyaanh yaac longc njang nzengc mi'aqv. Ninh hnyouv sie daaih nor, ninh nyorng gan jienv wuov jaaix horngc mingh tengx mienh tov lai-hnaangx nyanc. Mienh haaix dauh buatc yaac maiv maaih haaix dauh korv-lienh ninh aqv. Laangz zaangc mienh ninh mbuo gorngv, zinh ndaangc hnoi Daaih Yux caux ninh nyei maa zorqv mienh nyei fu'jueiv daaih longc zoux nouh, hnangv ngongh hnangv maaz nor. Ih zanc naaiv ninh yaac oix zuqc siouc ninh ganh nyei zuiz aqv nor. Daaih Yux ninh oix zuqc yiem wuov jaaix horngc zuqc laangz zaangc mienh nyei juv zunc ngaatc zunc betv. Ninh oix zuqc doh doh naanc naanc nyei yiem, maaih diuh maengc hnangv yiem naaiv lungh ndiev yietc liuz nyei mingh aqv. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc Ong-Gox Maengc Ndaauv. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih norm laangz nor, naaic norm laangz naaic maaih dauh ong, ninh se fingx Liuz, ninh nyei mbuox heuc Liuz Taiv Gong. Liuz Taiv-Gong naaic ninh se benx yietc dauh ong-gox, ninh nyei hnyangx-jeiv gox haic aqv. Ninh duqv 168 hnyangx. Ninh corc se longx henv nyei. Laangz zaangc mienh haaix dauh yaac oix hiuv duqv gorngv Liuz Taiv-Gong naaic ninh maaih buv fai, maaih faatv fai, maaih haaix nyungc cingx daaih zoux bun ninh nyei maengc ndongc naaic nyei ndaauv. Laangz zaangc mienh ninh mbuo naaic Liuz Taiv-Gong. Liuz Taiv-Gong ziouc njiec njiec deix dau mbuo laangz zaangc mienh gorngv, ninh maiv maaih buv, ninh yaac maiv maaih faatv lorqc. Ninh se maiv mingh laangz zaangc mienh wuov caux mienh corngv sic. Liuz ninh aengx yaac nyanc hnaangx nyanc lai kuv bueix njormh longx. Ninh se zoux hnyouv njien-youh nyei hnangv naaic hnangv. Laangz zaangc mienh haaix dauh daaih naaic naaic dauh ong nor, ninh yaac kungx deix hnangv naaic nor dau hnangv. Mv baac laangz zaangc mienh ninh mbuo sing daaih gorngv, Liuz Taiv-Gong nyei biauv gu'nyuoz naaic, ninh maaih norm ongx norm hatc hmatv gieqv wuov. Naaiv norm ongx naaic gengh se loz haic aqv. Liuz Taiv-Gong ninh yungz dauh fin-jaa doc nor, yiem naaic norm ongx gu'nyuoz. Yaac aengx maaih deix mienh ninh mbuo sing daaih gorngv, naaiv norm ongx gu'nyuoz naaic se maaih i kuaaiv jiex hungh nyei giez yiem naaic norm ongx. Gorngv hnangv haaix dauh duqv naaic norm ongx nyei wuom hopv nor, yaac zoux bun ninh mbuo nyei maengc ndaauv haic. Laangz zaangc mienh ninh mbuo sing daaih hnangv naaic nor gorngv. Liuz Taiv-Gong naaic ninh gengh se gox mangc naaic norm ongx longx gau. Hnoi-hnoi lungh njang daaih ninh ziouc mingh zorqv wuom mbueic zuoqc daaih, zuov wuom namx ninh ziouc zorqv wuom douz njiec naaic norm ongx mingh. Ninh ziouc yiem wuov njomc njomc deix gorngv haaix nyungc yaac mv bei. Gorngv liuz ninh ziouc zorqv imx daaih gomv jienv naaic norm ongx aqv. Biauv gu'nyuoz mienh yaac maiv maaih haaix dauh maaih doic naaic gaax naaiv norm ongx gu'nyuoz maaih haaix nyungc. Liuz Taiv-Gong naaic ninh maaih dauh fun-nyaam nor, ninh nyei fun-nyaam heuc Ciou Liangx. Ciou Liangx naaic wuov zanc wuov ninh duqv 18 hnyangx hnangv. Ninh ziouc dorng jaa bieqc naaic norm fingx liuz nyei biauv daaih. Ninh gengh se haiz a'hneiv gau. Ninh gorngv ninh nyei maengc gengh se longx haic. Ninh cingx daaih haih duqv daaih zoux Liuz Taiv-Gong nyei fun-nyaam nor. Yiem jiex daaih duqv 10 lengh hnyangx aqv. Ninh nyei fun-nyaam Ciou Liangx naaic, ninh yaac maiv hnamv hnangv loz wuov aqv. Ninh nyei hnyouv yaac goiv yienc nzengc mi'aqv. Weic zuqc ninh nyei ong-taaix Liuz Taiv-Gong naaic hnyangx-jeiv camv daaih, yaac oix zuqc maaih mienh gox mangc longx nyei. Ninh nyei ong-taaix nyei lai-hnaangx nyanc naaic, yaac oix zuqc zouv daaih mau nyei ninh nyei ong-taaix cingx daaih nyanc duqv. Ninh nyei ong-taaix mingh haaix ndau nor, yaac oix zuqc maaih mienh gox mangc, yaac oix zuqc maaih mienh tengx baav lo haaix. Yiem gau Ciou Liangx ninh ziouc hnamv gorngv, ninh dorng jaa daaih duqv 10 lengh hnyangx aqv. Ninh oix bun nqoi biauv, ninh yaac zoux maiv duqv, weic zuqc leiz-fingx naaic gorngv hnangv biauv zaangc gu'nyuoz corc se maaih domh mienh nyei nor, mbuo oix bun nqoi biauv yaac bun maiv duqv. Ciou Liangx ninh ziouc hnamv gorngv ninh nyei ong-taaix Liuz Taiv-Gong naaic hnangv jaax yietc zungh domh ndiangx nor torngv jienv mba'hnoi, zoux bun ninh yaac maiv maaih haaix zanc duqv buatc mba'hnoi. Ciou Liangx ninh yaac maiv hnamv gorngv ninh nyei ong-taaix Liuz Taiv-Gong naaic benx yietc zungh domh ndiangx torngv jienv laangh, zoux bun ninh yaac maiv maaih haaix zanc zuqc nyutc pui. Ninh yaac maiv hnangv naaic nor hnamv. Ninh nyei auv ziouc gorngv caux ninh nyei nqox gorngv, Meih nyei ong-taaix naaic ninh corc se oix yiem taux haaix zanc laeh? Mbuo oix bun nqoi biauv yiem yaac bun maiv duqv. Ninh nyei nqox se benx mienh suonc mienh, mienh hnyouv longx mienh. Ninh nyei nqox ziouc dau ninh nyei auv gorngv, Mbuo nyei ong-taaix sin zaangc longx henv naaic se funx mbuo maaih maengc longx haic loh. Ninh nyei auv yaac maiv hnamv hnangv ninh nyei nqox nor. Yie hnamv gorngv zungv maaih hnoi nor, maaih dauh zoux za'eix mienh daaih taux ninh mbuo nyei laangz daaih. Ciou Liengz ninh ziouc ngopv ninh nyei ong-taaix liuz Taiv Gong bun naaic dauh zoux za'eix mienh haiz. Zoux za'eix mienh ziouc mbuox Ciou Liengz gorngv, mienh goux maengc ndaauv naaic weic zuqc ninh mbuo maaih buv. Norm baav biauv naaic ninh mbuo se maaih ongx yungz jienv buv nyei. Hnangv gorngv gu'nyuoz ongx wuov buv naaic maiv daic nor, mienh yaac maiv haih daic. Naaic dauh zoux za'eix mienh ziouc hnangv naaic nor mbuox Ciou Liengz. Ciou Liengz ninh hnangv naaic nor haiz zoux za'eix mienh gorngv nyei waac liuz, ninh ziouc jangx zuqc ninh nyei ong-taaix wuov norm ongx aqv. Ninh ziouc mingh bingx jienv koi naaic norm ongx nyei imx daaih, ziouc bingx jienv mangc naaic norm ongx gu'nyuoz, ziouc buatc naaic norm ongx gu'nyuoz mapv mapv hmuangx wuov. Ninh ziouc bungx ninh nyei buoz lom naaic norm ongx aqv. Ziouc haiz maaih nyungc ga'naaiv nor biouv-mbiouv mbiaangc wuov, haeqv daic ninh nyei, cau ninh nyei buoz cuotv maiv hingh nyei. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv naaic norm ongx gu'nyuoz se corc maaih nyungc ga'naaiv yiem wuov ongx gu'nyuoz aqv. Wuov nzunc naaiv ninh ziouc hnamv zoux maiv benx nyei sic aqv. Ninh ziouc mbuox ninh nyei ong-taaix gorngv ninh laengz tengx ninh nyei ong-taaix zouv wuom daaih dapv naaic norm ongx nor. Taux zouv wuom nyei ziangh hoc aqv, ninh zouv wuom mbueiz daaih, ninh yaac maiv zuov wuom namx. Ninh ziang naaic zorqv wuom mbueiz daaih doh njiec naaic norm ongx mingh. Ninh hnamv jienv gorngv, gorngv hnangv haaix nyungc yiem naaic norm ongx gu'nyuoz nor, yaac zuqc wuom mbueiz hluqv daic nzengc aqv. Wuov nzunc hnoi lauh dangh nyei ninh ziouc aengx mingh zorqv wuom nyiemz daaih doh njiec naaic norm ongx mingh zorpc jienv. Ninh ziouc hnamv gorngv, hnangv gorngv ninh nyei ong-taaix zorqv naaic deix ongx nyei wuom daaih hopv nor, ninh nyei ong-taaix nyei sin zaangc yaac maiv henv aqv. Ninh hnangv naaic nor hnamv. Yiem jiex daaih duqv yietc hlaax nyieqc aqv. Ninh nyei ong-taaix liuz Taiv Gong naaic m'daaih hnangv loz wuov. Ninh nyanc hnaangx kuv bueix njormh longx, yangh mingh yangh daaih yaac hnangv loz wuov nor. Ninh nyei fun-nyaam ziouc hnamv maiv mengh baeqc aqv. Gorngv wuom mbueiz ndongc naaic, jorm ndongc naaic naaic, yaac hluqv naaic norm ongx nyei ga'naaiv maiv haih daic. Maaih hnoi nor, ninh ziouc bingx jienv mingh koi naaic norm ongx nyei imx daaih. Ninh ziouc mingh zorqv diuv, zorqv wuom-sui, zorqv fan-ziu mbuonv lo haaix, doh dapv jienv naaic norm ongx. Ninh ziouc hnamv gorngv naaic norm ongx nyei ga'naaiv hnangv haaix nor yaac daic aqv nor. Naaic muonz naaic ninh yietc muonz nyei zungv bueix maiv haih njormh. Lungh njang daaih, ninh daaih buatc ninh nyei ong-taaix hnangv loz wuov nor. Wuov nzunc naaiv ninh ziouc zoux lai-hnaangx daaih bun ninh nyei ong-taaix nyanc. Ninh ziouc zouv hnaangx daaih maiv zuoqc, mbaang mbaang ngaengc wuov. Ninh zouv lai naaic ninh yaac an nzauv nzaaih gau. Ninh hnangv naaic nor zoux daaih bun ninh nyei ong-taaix nyanc. Ninh nyei ong-taaix yaac m'daaih nyanc hnaangx kuv bueix njormh longx. Ninh corc se maaih qaqv henv nyei hnangv loz wuov nor. Ninh hnangv naaic nor zoux jiex daaih duqv camv hnyangx haic aqv. Ninh nyei ong-taaix yaac m'daaih longx henv nyei. Yiem gau maaih hnoi nor, ziouc maaih dauh houh siangx ong nor taux ninh mbuo nyei laangz daaih. Ciou Liengz ninh ziouc mingh naaic naaic dauh houh siangx ong aqv. Ninh ziouc mingh naaic houh siangx ong gorngv, mienh ninh mbuo maaih hnyangx-jeiv duqv 100 hnyangx faaux mingh naaic, weic haaix diuc ninh mbuo yaac maiv haih daic? Weic zuqc ninh mbuo maaih faatv fai ninh mbuo maaih buv fai? Naaic dauh houh siangx ong ninh ziouc mangc mangc deix Ciou Liengz. Ninh ziouc dau mbuox Ciou Liengz gorngv, mienh maengc naaic gu'nguaaic lungh bun njiec daaih. Mbuo oix longc mienh maengc ndaauv yaac maiv duqv. Mbuo oix longc mienh maengc nangv yaac maiv duqv. Weic haaix diuc mbuo yaac oix zuqc zorqv hnyouv daaih tengx dieh dauh nzauh ninh mbuo nyei mienh maengc. Mbuo oix zuqc nzauh mbuo ganh nyei mienh maengc gauh longx jiex. Ciou Liengz ninh hnangv naaic nor haiz houh siangx ong gorngv mbuox ninh, ninh yaac maiv hiuv duqv gorngv houh siangx ong hnangv naaic nor gorngv naaic, houh siangx ong njaaux haaix nyungc ninh. Yiem gau jiex daaih duqv camv hnyangx haic aqv. Ninh nyei ong-taaix yaac m'daaih longx henv nyei. Ninh nyei fun-nyaam aqv, lunx nyei, jangx-jangx duqv 48 hnyangx hnangv. Ninh ziang naaic mba'biei baeqc nzengc. Ninh nyei sin zaangc yaac hnangv m'gu gox nor. Ninh ziang naaic mv longx daaih bueix jienv wuov coux hnangv, jiez sin yaac maiv maaih qaqv jiex aqv. Ninh mbuo ziouc mingh lorz ndie-saeng daaih tengx zorc. Ndie-saeng daaih tengx zorc mangc liuz, ndie-saeng ziouc mbuox ninh mbuo gorngv, ninh mbuo nyei fun-nyaam naaic, ninh nzauh daaih duqv ziex hnyangx aqv, zoux bun ninh nyei sin zaangc ziang naaic maiv longx daaih maiv henv nzengc mingh. Ciou Liangx ninh hiuv duqv gorngv ninh maaih maengc yiem naaiv lungh ndiev maiv lauh aqv. Ninh ziouc hnamv nzuonx aqv. Ninh hnamv gorngv ninh zoux waaic bun ninh nyei ong-taaix ndongc haaix nyei camv. Ninh jangx zuqc wuov zanc wuov ninh dorng jaa bieqc fingx liuz nyei biauv nyei ziangh hoc, ninh nyei ong-taaix mbuox ninh gorngv, Fun-nyaam aac, oix zuqc benx mienh longx mienh, oix zuqc maaih maengc yiem naaiv lungh ndiev njien-youh nyei. Ninh nyei ong-taaix hnangv naaic nor njaaux mbuox ninh, ninh yaac maiv muangx, ninh yaac maiv zoux longx, kungx deix zoux waaic nyei sic hnangv. Ih zanc ninh hnamv zuqc hnyouv mun haic. Ninh ziang naaic nguiz-nguiz nyei yiem wuov nyiemv. Ninh nyei nqox ziouc bieqc gen daaih buatc ninh nyei auv zueiz jienv wuov nyiemv. Ninh nyei nqox ziouc naaic gaax ninh nyei auv nyiemv haaix nyungc. Ninh nyei auv ziouc mbuox nzengc ninh nyei nqox gorngv, ninh zoux waaic bun ninh nyei ong-taaix hnangv haaix nor hnangv haaix nor. Ninh nyei nqox muangx haiz liuz, ninh nyei nqox ziouc gorngv mbuox ninh gorngv, Wuov zanc yie gorngv mbuox meih ni, yie gorngv mbuox meih heuc meih maiv dungx hnamv camv. Mbuo hnamv waaic bun mienh naaic, hnangv jaax mbuo hnamv waaic bun mbuo ganh nor. Naaic norm ziangh hoc naaic, ninh nyei ong-taaix yaac mbiaac jienv biaav bieqc wuov gen daaih. Ninh nyei fun-nyaam buatc, ninh nyei fun-nyaam ziouc longc qaqv nyei nyiemv gorngv mbuox ninh nyei ong-taaix gorngv, ninh duqv zoux waaic bun ninh nyei ong-taaix hnangv haaix nor hnangv haaix nor, heuc ninh nyei ong-taaix hemx ninh hnangv haaix nor yaac duqv nyei. Ninh nyei ong-taaix ziouc zueiz njiec ninh nyei fun-nyaam ga'hlen wuov mingh. Ninh ziouc njiec njiec deix. Ninh ziouc naaic ninh nyei fun-nyaam gorngv, Fun-nyaam aac, meih laaic duqv naaic norm ong naaic gu'nyuoz maaih haaix nyungc? Naaic norm ong naaic se la'guaih ong hnangv niaa. Fun-nyaam buatc ong-taaix zanc-zanc zorqv wuom mingh dapv ong naaic, se weic laaix zinh ndaangc ong-taaix faix wuov, ong-taaix yaac oix zuqc diev ngorc. Gorngv hnangv lungh haanz daaih nor, maaih deix yaac maiv maaih wuom hopv. Ih zanc naaiv gorngv hnangv ong-taaix buatc ong kungx yiem haaix ndau maiv maaih wuom nor, ong-taaix yaac oix zuqc mingh ndamv wuom daaih dapv bun ninh buangv mingh. Ong-taaix cingx daaih maaih njien-youh hnyouv. Fun-nyaam buatc ong-taaix yiem wuov ong-hlen sapv-sapv deix gorngv waac naaic, ong-taaix se gorngv taux zinh ndaangc loz-hnoi domh mienh njaaux nyei en-zingh hnangv. Ninh nyei fun-nyaam ziouc aengx naaic gaax, Hnangv naaic nor, gu'nyuoz ong naaic maaih nyungc ga'naaiv nor mbiouh mbiouv mbiaangc wuov ni? Naaic haaix nyungc? Ninh nyei ong-taaix ziouc mbuox ninh gorngv, Wuov zanc wuov ong-taaix yungz dauh mbiauz nor, naaic dauh mbiauz naaic ninh hlo gorx buangv naaic norm ong mingh. Ong-taaix ziang naaic zorqv naaic dauh mbiauz bungx wuov ndoqv mi'aqv. Ninh nyei fun-nyaam ziouc aengx naaic gaax, Hnangv yie zorqv diuv lo haaix, zorqv wuom-sui, zorqv fan-ziu mbuonv dox dapv jienv naaic norm ong ni? Ong-taaix hopv liuz zoux haaix nyungc ong-taaix yaac maiv benx haaix nyungc. Ninh nyei ong-taaix ziouc haetc haetc nyei jatv. Ninh nyei ong-taaix ziouc gorngv, Fu'jueiv hngong, meih zoux haaix nyungc naaic ong-taaix yaac hiuv duqv nyei lorqc. Naaic deix wuom naaic ndongc naaic nyei qorqv, ndongc naaic nyei mbiaatc, hnangv haaix nor maaih haaix dauh haih hopv duqv laeh? Ong-taaix yaac mv douc guangc mingh. Ninh nyei fun-nyaam ziouc aengx naaic gaax, Hnangv naaic lai-hnaangx dongh yie zoux bun ong-taaix nyanc wuov ni? Ninh nyei ong-taaix ziouc njiec njiec deix, ninh ziouc dau mbuox gorngv, Hnaangx ndongc naaic nyei ngaengc, lai ndongc naaic nyei nzaaih naaic, ong-taaix yaac nyanc maiv duqv lorqc. Ong-taaix yaac mv dungx guangc mingh laeh. Meih hnangv haaix nor yaac zeix yietc dauh ong-taaix nyei fun-nyaam, ong-taaix yaac maiv qiex jiez bun meih lorqc. Ninh nyei fun-nyaam muangx haiz liuz, ninh ziouc hiuv duqv aqv. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv ninh naaic se zoux mv benx nyei sic, zoux waaic nyei sic daaih camv haic, cingx daaih zoux bun ninh nyei sin zaangc waaic nzengc mingh. Ninh lunx nyei mv baac hnangv mienh gox mienh nor, zoux bun ninh nyei mienh maengc se nangv haic aqv. Ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei ong-taaix naaic maengc ndaauv, yaac mv weic haaix diuc, yaac mv zeiz naaic norm ong. Naaic se ninh nyei ong-taaix naaic benx yietc dauh mienh hnyouv longx mienh, maiv gaengh hnamv waaic jiex bun haaix dauh. Hnoi-hnoi ninh nyei ong-taaix naaic kungx deix maaih njien-youh hnyouv nyei hnangv, cingx daaih zoux bun ninh nyei ong-taaix maengc ndaauv. Yiem mv maaih mbu'ziex hnoi hnangv, ninh nyei fun-nyaam nyei baengc yaac hniev jienv daaih, hniev jienv daaih, zoux gau ninh nyei fun-nyaam ziang naaic guangc maengc mingh. Ninh nyei ong-taaix aqv, yaac henv nyei. Ninh corc se aengx yiem duqv 10 hnyangx nor, cingx daaih ndortv maengc mingh. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Ih zanc mv diuh gouv heuc Mbuox Dorngc Fienx. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih norm laangz nor, naaic norm laangz naaic maaih dauh mienh ninh nyei mbuox heuc Linh Heuh. Linh Heuh naaic ninh se benx hoh saeng kuv jangx hlo, duqv 18 hnyangx hnangv. Laangz zaangc mienh haaix dauh yaac gorngv Linh Heuh naaic ninh benx mienh suonc mienh, mienh hnyouv longx mienh. Gorngv hnangv haaix dauh daaih mbuox ninh heuc ninh tengx haaix nyungc nor, ninh yaac tengx mienh nzengc. Maaih hnoi nor, ziouc maaih dauh mienh ninh ziouc dorh fienx daaih mbuox Linh Heuh gorngv, Linh Heuh nyei bueiv yiem dieh norm laangz wuov mv longx daaih kouv haic. Wuov nzunc aqv, Linh Heuh ninh ziouc mbenc ga'naaiv daaih oix mingh mangc ninh nyei bueiv aqv. Ninh mbenc ziangx ga'naaiv daaih, ninh ziouc huaang jienv cuotv jauv mingh aqv. Naaiv norm ziangh hoc naaic se benx i suiv gorngv, lungh zanc-zanc duih mbiungc nyei. Ninh ziouc mingh gau taux ndaamv-jauv, mba'ong ziouc ndom-ndom nyei, borngz mbuo borngz nziaaux nyei daaih, lungh ziouc duih mbiungc aqv. Ninh ziouc buatc norm loz-miuc nor huv huv wuov. Ninh ziouc hnamv bieqc naaic norm miuc mingh bingx mbiungc aqv. Ninh mingh taux naaic norm miuc gu'nyuoz, naaic norm miuc naaic se loz daaih huv huv wuov. Haaix nyungc yaac latv nzengc aav lamh deix mbaang aqv. Ninh se hnamv gorngv ninh yiem wuov bingx dangh mbiungc hnangv. Gorngv hnangv mbiungc saa nor, ninh ziouc mingh aqv nor. Ninh ziouc yiem wuov miuc zuov gau, mbiungc ziouc hlorngx deix aqv. Wuov nzunc naaiv ninh ziouc haiz nyungc ga'naaiv nor yiem naaic miuc gu'nyuoz heuc. Ninh ziouc muangx longx deix, ninh ziouc zimh jienv mingh mangc aqv. Ninh zimh jienv mingh gau ziouc mangc buatc maaih dauh hieh juv nor zuqc mienh zaeng hlaang daaih hlopv jienv. Naaic dauh hieh juv naaic ninh daaix zuqc hlaang hlopv daaih ziex hnoi aqv. Ninh yiem wuov heuc gau zungv mau maiv maaih qaqv daaih bueix jienv wuov. Linh Heuh ninh ziouc mingh taux naaic dauh juv nyei ga'hlen fatv nyei. Ninh ziouc sung buoz mingh hluo hluo deix naaic dauh juv nyei m'nqorngv, zoux bun naaic dauh juv hiuv duqv gorngv ninh daaih longx maiv zeiz daaih waaic. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc manc-manc nyei jaiv naaic diuh hlaang. Jaiv ndutv daaih naaic dauh hieh juv zungv maiv maaih qaqv daaih, mingh haaix yaac mingh maiv duqv nyei, bueix jienv wuov hnangv. Wuov nzunc aqv, Linh Heuh ninh ziouc koi ninh nyei hnaangx-beu daaih, zorqv duqv ndunh orv nor bun naaic dauh hieh juv nyanc. Hieh juv ninh hnyouv zie daaih, ninh ziouc zorqv naaic ndunh orv nyanc siepv gau, dangh hnangv ninh ziouc nyanc naaic ndunh orv nzengc mi'aqv. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc aengx buoc njiec wuov mingh bueix jienv. Naaiv norm ziangh hoc naaic mbiungc ziouc hlorngx aqv. Linh Heuh ninh ziouc maiv jangx mangc, naaic dauh hieh juv ziang naaic nquaqv jiez sin daaih, zorqv Linh Heuh nyei ga'naaiv ndaam jienv biaux aqv. Liuz hnangv ninh ciev buatc, ninh ziouc hnamv gorngv naaic dauh hieh juv gengh se hnyouv waaic haic. Ninh kuv jang njoux naaic dauh hieh juv nyei maengc cuotv daaih hnangv. Naaic dauh hieh juv yaac ndaam jienv ninh nyei ga'naaiv biaux aqv. Ninh ziouc qiex jiez haic, ziouc zunc jienv naaic dauh hieh juv mingh. Ninh ziouc mingh dangh nor, ziouc haiz lomh dangh. Ninh ziouc huin nqaang daaih mangc, ziouc buatc naaic norm miuc, yietc norm miuc nor ziang naaic mbaang njiec daaih. Liuz hnangv ninh buatc ziouc haeqv daic ninh nyei, sin zinx nzengc, la'kuotv mbokc-mbokc nyei. Ninh ziouc hnamv gorngv, gorngv hnangv a'cingx jaang, ninh corc se yiem naaic norm miuc gu'nyuoz nor, ninh yaac zuqc naaic norm miuc mbaang daaih ndapv jienv ninh nzengc mi'aqv. Wuov nzunc aav, ninh ziouc hiuv duqv gorngv naaic dauh hieh juv se ndaam jienv ninh nyei ga'naaiv heuc ninh biaux, njoux cuotv ninh nyei maengc daaih. Naaic dauh hieh juv ninh ziouc ndaam jienv Lin Heuh nyei ga'naaiv mingh dangh. Ninh ziouc bungx njiec wuov ga'ndiev ndau mingh. Ninh ziouc huin nqaang daaih mangc Lin Heuh, hnangv jaax ninh mbuox Lin Heuh gorngv ninh laengz zingh Lin Heuh nor. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc tiux bieqc lomc mi'aqv. Lin Heuh ninh ziouc daaih zorqv jienv ninh nyei ga'naaiv, ninh ziouc aengx gan jienv jauv mingh aqv. Lin Heuh ninh mingh gau taux norm laangh hlen, ninh ziouc kouv daaih, ninh ziouc zueiz njiec wuov mingh hitv kuonx. Naaic norm dorngx naaic se benx yietc norm lomh mbiorqc nor. Nqa'haav lomh mbiorqc ziouc maaih i dauh mienh nor, souv jienv wuov gorngv waac. Lin Heuh ninh ziouc muangx haiz naaic deix i dauh mienh gorngv waac gorngv, Naaiv dauh dorn naaiv se Qienx Yongc Saan nyei dorn. Gorngv hnangv ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zorqv daaih nor se benx domh sic loh. Aengx maaih dauh dau gorngv, Maiv benx haaix nyungc lorqc, maiv dungx gamh nziex maah. Mbuo dorh mingh taux wuov norm dongh huoc wuov norm mungv, mbuo dorh mingh maaic mingh, corc maaih haaix dauh hiuv duqv laeh? Lin Heuh ninh hnangv naaic nor haiz, ninh ziouc bingx jienv ciepv mangc aqv. Ninh ziouc ciepv mangc buatc i dauh mienh nor souv jienv wuov ndiangx-gorn gorngv waac. Ninh mbuo nyei ga'hlen ziouc maaih dauh fu'jueiv nor bueix jienv wuov njormh. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv naaic dauh fu'jueiv se zuqc mienh nimc daaih. Ninh maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux aqv. Ninh mangc liuz ninh zoux naaic deix i dauh mienh maiv hingh, gorngv hnangv borngz jaax nor, ninh yaac suei aqv. Wuov nzunc naaiv ninh ziouc bingx jienv wuov maiv ka'lo, zuov naaic deix i dauh mienh hopv jienv naaic dauh fu'jueiv mingh liuz, wuov nzunc naaiv ninh ziouc tiux jienv mingh naaic norm laangz, mbuo naaic norm laangz nyei mienh aqv. Qienx Yongc Saan nyei dorn naaic ninh nyei auv dorh jienv mingh nziaauc wuov hei. Ninh nyei auv maaiz dangh ga'naaiv hnangv, huin nqaang daaih ziang naaic lorz maiv buatc ninh nyei dorn mi'aqv. Hnangv haaix nor lorz yaac lorz maiv buatc aqv. Lin Heuh ninh mingh taux wuov laangz, ninh ziouc mbuox laangz zaangc mienh gorngv ninh buatc Qienx Yongc Saan nyei dorn zuqc mienh nimc mingh haaix ndau haaix ndau mi'aqv. Qienx Yongc Saan naaic se benx yietc dauh mienh maaih mienh, haaix dauh yaac hiuv duqv nzengc. Wuov nzunc naaiv mienh ziouc dorh jienv Lin Heuh mingh lorz Qienx Yongc Saan mbuo. Mingh taux wuov, naaic norm ziangh hoc naaic Qienx Yongc Saan mbuo yietc biauv mienh nyei lorz ninh nyei dorn lorz haaix ndau yaac maiv buatc. Lin Heuh ninh ziouc mbuox gorngv ninh buatc mienh nimc ninh mbuo nyei dorn mingh haaix ndau haaix ndau mi'aqv. Wuov nzunc naaiv Qienx Yongc Saan ninh ziouc bun ninh nyei nouh mingh zunc lorz aqv. Ninh nyei nouh mingh zunc zaaic zorqv duqv naaic deix i dauh janx-zaqc daaih, aengx dorh jienv ninh nyei dorn nzuonx taux biauv daaih. Wuov nzunc naaiv Qienx Yongc Saan ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh gengh se haiz laengz zingh haic Lin Heuh aqv. Ninh gorngv mbuox Lin Heuh gorngv ninh oix longc Lin Heuh benx ninh nyei yietc dauh dorn nor. Lin Heuh ninh gengh se haiz a'hneiv haic aqv. Ninh ziouc zipv laengz benx yietc dauh Qienx Yongc Saan nyei dorn nor. Wuov nzunc naaiv Qienx Yongc Saan ziouc bun ninh nyei nouh gan jienv Lin Heuh mingh mangc Lin Heuh nyei bueiv aqv. Mingh taux ninh nyei bueiv nyei biauv ziouc buatc ninh nyei bueiv zueiz jienv wuov gaeng ndaangc. Ninh nyei bueiv buatc ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh mingh taux wuov, ninh nyei bueiv ziouc naaic gaax ninh hnangv haaix nor daaih. Ninh yaac naaic gaax ninh nyei bueiv longx deix aqv fai. Naaic mingh naaic daaih ziouc hiuv duqv gorngv ninh nyei bueiv naaic se maiv benx haaix nyungc, maiv duqv butv baengc. Dongh fungx fienx wuov dauh mienh naaic ninh se jangx dorngc mbuox, ninh se gorngv dorngc mbuox. Ziang naaic zoux bun Linh Hov ninh bieqc hnyouv dorngc, ninh laaic duqv gorngv ninh nyei bueiv maiv longx nor. Wuov zanc naaic Linh Hov ninh gengh se haiz a'hneiv haic aqv. Ninh mbuo i fun-bueiv zuqc zueiz jienv wuov gorngv waac haav haav nyei aqv. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.